très heureuse de vous retrouver pour cet astro-tarot du mois de juillet 2021. Je rappelle que cet astro-tarot concerne les natifs du signe ainsi que les ascendants. Si vous voulez un tirage plus personnalisé dans les domaines de votre vie, n'hésitez pas à me contacter via mon site internet. Et sans plus tarder, découvrons ensemble ce que vous réserve votre futur avec votre astro-tarot pour le mois de juillet 2021. Dans ce tirage de 4 cartes, 2 cartes que nous allons découvrir, 2 cartes que nous allons recouvrir, les 2 premières cartes pour votre tirage amoureux, ami taureau, et la carte du 5 de pique et du valet de trèfle. Cette première carte représente l'ordre des temps, en correspondance avec le signe du Sagittaire. Elle a des effets positifs. Dans sa représentation, nous apercevons le centaure Chiron, mortellement blessé par Hercule qui est métamorphosé au ciel en Sagittaire. C'est une des meilleures cartes de Madame Lenormand en ce qui concerne les grandes destinées car elle confère aux consultants la possibilité de réaliser de grandes choses. En ce qui concerne vos relations de cœur, elle vous rend davantage responsable. Elle offre des possibilités. Cette carte est porteur d'une mission sociale, amoureuse. Elle nous indique la persévérance. Découvrons dès à présent les 2 cartes qui recouvrent votre jeu ami taureau pour vos amours du mois de juillet 2021. Avec cette carte du 6 de cœur et celle du 10 de pique. La première représente le grand œuvre aux effets très positifs. On aperçoit l'artiste qui contemple la transformation de la pierre en or. Vous serez tel un alchimiste de vos amours, à condition de ne pas être trop possessif, ami taureau. Car la carte du 10 de pique a des effets plutôt négatifs. Elle représente les événements imprévus. On aperçoit Laverne, déesse des voleurs accompagnée de ses loups. Elle représente des désagréments dans votre vie affective. Vous devez impérativement mettre de l'ordre dans votre environnement, sous peine d'être complètement désorienté. Bon mois de juillet à vous, ami taureau.